anthu osiyanasiyana pa milanduso yosiyanasiyana. Ndipo mkulu amene wakhala kulemba ndithu masamba ake anchezo nkhani zosiyanasiyana kwambiri zokhuzana ndi akuti kuli majaji ena amene ali corrupt ma court osiyanasiyana muno Malawi. Ndiyeyu akumayiponya pa Facebook pa ndithu kuying'alula pamene papa. Moti monga mukuonera title ya newspaper imene battle for Malawi Judiciary so kuti kuli nkhondo ndithu yadzaoneni imene ikuchitika ku judiciary. So tingopanga scroll down, we should see, for example, post here analemba kuna kuti the best way to defend a corrupt judiciary is to remain silent. The best way to defend a corrupt Kenmanda is to remain silent. This is the post. Imene apangidwa post 6 hours ago. Nde mapost ake ndambiri ndithu kuona pamene papa ndithu the silence by Malawi Law Society is loud even amidst the magistrate and judges coming after me. It's like a movie komai live. Makomenti ake ndamena. So let me just scroll down kuti tione ndithu kuti kodi mkulu amene kung'alula kumene kuku adakuyamba liti. Muziwerenga ndithu tiziyima pamenepo kuti muone bwino. Imene iyi post iyi mukuiona apa india a day ago. Ndimene ndithu akuphwasula ndithu musangana nkhope. Ndiye paliphikisa zona kuti bungwe la majaji lamuyitanitsa kuti akakhale naye pansi akamve kuti kodi mkulu amene kwenikweni akuti chani. Zikuoneka ngati mkulu ali ndi umboni wake ndithu okwanira bwino umene akhoza kuonetsa kugulu koma sadauonetse ya. Ndipo pali jaji amene akumamutchula dzina. Mukapita ndithu ku Facebook page kwake mukaona ndithu kumene kuli dzina la majaji osiyanasiyana ndithu akumamutchula dzina. Ndiye mukhoza kuona apapa kuti jaji amene akumutchulayo anamuwuza kuti alipire 250 million ngati chipepeso. Mungomva zimene zinakapedwa. That's correct. There is not much that I can say apart from what the demand letter stipulates. It's self-explanatory if you read it. Some of key demands that you have made is some damages to be paid, about 250 million. Are you giving time frame to that? We have given him 3 days. Because the demand letter was sent to him yesterday, we are expecting him to comply with the demand by the 10th of October. What will happen if you not comply to the demands? We are taking the matter to court. We are commencing a court action. Okay, chabwino mwachidule mwalemba ndithu pempho kwa Kamangira makamaka mafuna mnene kuti chani. Chimene tikunena ndi chokuti alipire ma damages, damages, maso apepese ndiponso asiye kunena zimene akhala kunena against Justice Kenmanda pa Facebook page yawo. Zimene zayeneka kuti apange within 3 days. Ngati sapanga tili ndi ma instructions kuti tiyambitse mlandu ku court. Mwina akakanika kukwanisa zimezi pa masiku 3 amene wachichitike ndi chani? Pamene ndikuti noti yambisa mlandu ku court. Chabwera tokaza mbikasi. Ziko mwambiri. Ndithu ndimene mwamveramu kuti kuli nkhondo ku judiciary. Nkhondo yadzaoneni imene situzoti itha bwanji. Nyamata ndithu amene wachinyamata wachichepere wangoyigamphula kuti kumene kuchitika zinthu zosakhala bwino. So we'll see. We'll be giving you updates about this thing. Let's go. Zabwino.
Basi tumongola kaini sana. Beware of Kashikamba. Semangu magwa. Ngoja nje. Perera vinga kwa. Tengana na bambo wa muzipidana. Nende shosho. Aya mfana nda president. Nda. A president ala. Simurajira kutawa baba zitobwera. Ndi auja first grade. Nde madongo swaje nkoswa ine ndita mawe mpaka namuyire kumva nawo. Komande mumaliza wose. Ama bafera vinga sana ndi chigamba yangu. Kuti zana. Nkhani yomwe yavuta kwambiri Twana na baanchi. masiku amene wawa ndi yankulu amene Twana na baanchi. wafa tu kumama mmoja wabwino 高校2年生だった娘が拒食症になった。私が娘をこんな風にしてしまった。私の子育てが kujira njala window コミュニケーション法、カウンセリング技法、脳科学、心理学などを組み合わせ、拒食症の娘本人ではなく母親の脳内データを書き換える。 Alibaba.com factory direct sourcing. You can enjoy fast dispatch and low MOQ.